Halo, Neng. Abang udah di depan nih. Oh, Neng lagi nemenin si kecil tidur. Ya udah, kalau gitu abang tungguin aja ya. Iya. Udin, berhenti! Ayo cepet, masa kalah sama saya? Hihi, let's go. Sombong lo, Di. Gua dulu jago main beginian. Erat, ngomong aja lo, udah jalan. Lu aja duluan jalan. Lu. Lu. Ah, kan lo biasanya egois, jalan duluan. Lu. Iya. Udah aki-aki masih main ginian. Kecil lo kurang bahagia. Dik, lo ngomong apaan lu? Iya. Lo udah aki-aki, masih main ginian aja. Iya. Kenapa lo? Apa lo? Iya. Lu berani? Berani gua. Lawan. Pain, mendingan gua main ginian. Bisa? Ya bisa lah. Coba pengen lihat. Lu dulu dah. Lu bisa nggak? Pokoknya kalau lu bisa, gua bisa. Taruh di kamar dulu ya. Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cari siapa ya, Mbak? Maaf Mbak, numpang tanya. Di sekitar sini ada kos-kosan buat mahasiswi nggak? Oh, kos-kosan ya? Iya Mbak. Ada Mbak. Mbak lurus aja ke sana. Nanti sekitar sekilo, nanti ada rumah tingkat 2. Nah, di situ ada kos-kosan Putri, Mbak. Oh, ya udah, makasih ya Mbak. Iya, sama-sama. Di, tunggu Di. Di. Ulu, kenapa diteng-teng? Engrangnya, deh, Ji. Gue capek pakai ginian. Di, gua ada usul nih. Apa, Beh? Gimana kalau kita balapan? Boleh. Rod, lo ikut kagak? Gue males takut jatuh. Ah, cemen lo. Di, yang kalah traktir bakso. Siap, let's go. Oke. Gue wasitnya. Ayo. Hitungan sampai 3 ya. Iya. Siap. Siap. Tar dulu. Belum siap nih. Ayo. Siap. Oke. Yuk. 1. 1, 2, 3. Beh, curang si Babeh mah. Udah Di, dia mau orang begitu. Kita jangan temenin yuk. Ulu, jangan atuh, Ji. Kenapa? Kalau nggak ditemenin, kita tinggal berdua dong. Ya juga ya. Pak Ode, awas! Bang Ojak jangan ngebut aja atuh. Nanti kalau jatuh saya gimana? Mak, saya punya ide, Mak. Ide apaan, Yan? Biar emak punya temen di sini. Maksud lo, Mak suruh nikah lagi gitu? Alhamdulillah. Kalau ada calonnya sih saya senang aja, Mak. Ih, apaan sih lo? Tadi ada ide apaan? Gini, Mak. Nih, gimana kalau emak terima kos Putri aja, Mak? Di sini kan ada 2 kamar kosong. Nah, selain emak punya pemasukan, emak juga punya temen, betul? Bener juga ide lo ya. Hihi. Kok berhenti? Di, udah, kagak capek lo. Ulu, main ginian mah cetek atuh, Beh. Aduh. Oh, apa gua bilang? Jadi orang nyantak kabur. Aduh. Sosi lu. Tis, tolong, aduh sakit. Min. Iya, mau ngojek ya? Iya. Mau diantar kemana? Nyari si Udin. Wah, kalau begitu ongkosnya nggak bisa 10.000 loh, Nya. Lu hitung aja deh, Min. Ntar gua bayar. Bener ya? Iya. Ayo naik. Ayo. Udah. Bang. Iya, Bang. Di toko tutup udah lama apa baru ya? Baru 15 menit, Bang. Kasih. Ya, sama-sama. Cendol manis dingin. Cendol manis dingin. Cendol manis dingin. Cendol manis dingin. Halo, Neng. Abang udah di depan nih. Oh, Neng lagi nemenin si kecil tidur. Ya udah, kalau gitu abang tungguin aja ya. Iya. Udin, berhenti! Min, tuh si Udin. Udin, bentar. Kejar, Min. Udin, jangan lari lu. Bang. Ilah, ngagetin gua aja lu. Kalau gua gebrak, gim lu. Abis abang, serius banget. Lu mau beli cendol? Iya. Satu apa dua? 5. 5? Sip. 5 bungkus. Hehehe. Kok mangkalnya di sini, Bang? Enggak, lagi pengen aja. Ya. Duduk dulu sini, duduk dulu. Din, bentar. Din, tunggu. Udah, Min, berhenti, Min. Tuh si ibunya, Min. Udah, Min, kalian, Min. Din, ngapa lu kabur? Udin. Agak kaburnya, Udin. Cuma pengen balik ke parkiran lagi. Tapi kan Nyak cuma mau ngasih ini. Hadiah dari Emput buat elu. Ayo terima. Buka. Buka. Nyak jadi penasaran si Emput ngasih apa mak lu? Buruan buka. Buka. Lama banget sih. Tuh, topi. Kesukaan elu. Si Emput emang tahu lu demennya apa. Cobain dah. Nih, Nyak pakein ya. Diem, diem. Tuh, lu cakep, Din. Iya kan, Min? Iya, Nya. Bang Udin ganteng kayak Leonardo DiCaprio. Tuh, lu kata si Mimin mirip apa, Min, yang lu bilang tadi? Leonardo DiCaprio, Nya. Oh, iya, itu dah. Tetangga lu ya, Min? Bukan, Nya. Pemain film Amerika. Oh, pemain film Amerika. Nya kagak tahu. Dia ganteng. Min, anak gua ganteng ya? Bang, jangan ya.